Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer e klenge Quiz iwwer e Videoclip. Hei ass de Videoclip, voilà. Dat ass e Vokabeltrainer fir den Niveau A2. Dat ass den Numm vum Lidd an dat ass den Numm vun der Grupp. Fir elo hei kee Problem ze kréie mam Copyright, lauschtere mer dat Lidd net. An da sinn hei déi siwe Froen. Fro Nummer eent, Wéini heescht dëst Lidd? Wéi heescht dëst Lidd? Dëst Lidd heescht Musique non-stop. Ech hunn hei Musique op Franséisch geschriwwen. Am Wikipedia steet et nämlech mat Musique mat QUE. Mee hei steet awer Music op Englesch mat IC. Wat ass richteg, wat ass falsch? Kee weess et. Vläicht déi zwee. Nummer zwee, Wien ass den Auteur vun dësem Stéck? Wien ass de Metzler vun dësem Stéck? Dat ass natierlech, wien ass den Auteur vun dësem Stéck? Déi däitsch Grupp Kraftwerk. Voilà. Kraftwerk. Fro Nummer 3, Wéini gouf Kraftwerk gegrënnt, gemoolt? Dat ass natierlech gegrënnt, fondé. Kraftwerk gouf 1970 gegrënnt. Oh mei, sinn dat elo schonn 51 Joer hier? En halleft Joerhonnert. Wéi d'Zäit vergeet. Fro Nummer 4, Wat koum dëst Lidd eraus? Wéini koum dëst Lidd eraus? Wou koum dëst Lidd eraus? Wou géing och goen, mee wa mer d'Äntwert kucken, dëst Lidd koum 1986 eraus, dofir wéini koum dëst Lidd eraus? An der Nummer 5, Wéini si Kraftwerk am Atelier zu Lëtzebuerg ageschlof, gefall, opgetrueden, opgetrueden? Si sinn 2002 am Atelier zu Lëtzebuerg opgetrueden an ech war se esouguer kucken, yeah! An direkt bei der Entrée gouf ech vun der Security erausgeholl an déi hu mech total kontrolléiert, ob ech net vläicht e Mikro dobäi hätt oder eng Kamera fir alles illegal ze filmen. An ech hu selbstverständlech näischt mat an de Concert geholl, well ech net mol dru geduet hunn. Dat war mir esou eppes vun egal. Mee wéi ëmmer, Murphy's Law, wann eppes schif geet, da geet et schif. Si hunn näischt fonnt an ech duerft dunn awer de Concert kucke goen. Wat awer witzeg war, mäin Noper, deen hat e Mikro an deen huet alles gefilmt. Ja, mee bon, ech hunn deen net kannt, keng Ahnung. Ja, d'Liewen ass komesch. Bon, an da Fro Nummer 6. Ähm, äh, ja, si fuere gär mam Vëlo. Also, wat e Sport, wat fir e Sport, wou e Sport, dat ass natierlech, wat fir e Sport maachen d'Membere vu Kraftwerk gär? Si fuere gär mam Vëlo. Si hunn och e Lidd erausbruecht, dat heescht Tour de France. Jo. An dann hu mer nach déi lescht Fro, Wéini ass de Florian Schneider vu Kraftwerk, gesongen, gespillt, gestuerwen? Gestuerwen, leider gestuerwen. De Florian Schneider ass den 21. Abrëll 2020 Gestuerwen. Voilà. Mee Kraftwerk gëtt et ëmmer nach, hein, souwäit ech weess. An wann dat elo ophéiert mat deem Corona. Da gi se vläicht och nees Concerten. Ganz interessant Grupp. Wat soll ech soen? Vill Leit hu se imitéiert. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.